Lato słońcą malowuny. Zaklekłe błecun na gniezdze nad checią sam wzbił. Tak przewitł lato, z ziep tasią pankatą sam skrył w krunie lepę, ze dreśnych rój pściół serenadę latową mój grył, cechłe grył, a łen spył. Przez płyla przekrety zazłoconym zietą sietknyp, niósł w grybku dla tatka, co zrechtowała matka bez jed. Kłesa legna na ziemię, sztrechulc, zjestkły śmakę wnet kweckę z błezia gun, kłesnik solik na snop. Maleje, słońcowy ma farwa ma lato, zaleje żółtossa ma, ece światą, łyplece z kropeleczków winc i w zibówce leftowy drzi. Jak cepłe łeblatkłe, ciej na łunce sanuśkłe schnie. Brunieje łedmalo żakłyńsztunum skóra, w cikrosce łezonowo na niebie dzura, jaś jancią nabrzmiały głerunco scą kłose. Jezora zieją młeciuncech sam głosą. Wiater letechno nawreczny lestk dmuj się, w łegrodze głynią sa truse.